ʻOia, hoʻomaka nō paha kāua, a hiki nō paha ke haʻi mai a kou inoa piha, ʻo wai kou inoa piha? A koʻu, koʻu inoa piha, ʻo William Miki Kalaniopio Cook. Hānau ʻia ʻoe ma hea? Ua hānau ʻia nō au ma ma ka mokupuni ʻo Maui, Maui ʻĀkama, ma ka ʻāina ʻo Hāna, a ma ka ahupuaʻa ʻo Papaʻawaʻawa. Papaʻawaʻawa ka inoa o ka ahupuaʻa. ʻAe, ʻo ia ka inoa, aia nō ʻo kēlā, uh, kēlā honu ʻo Pueokahi ma laila, uh, Waikaloa, a me uh, Kaʻuiki, kēlā puʻu kaulana. Hānau a hānai ʻia ma laila. ʻOle. E, a, a pehea kou inoa, ka inoa Hawaiʻi, a na wai i kapa kēia mau inoa? Oh, na kuʻu uh, kupuna kāne i kapa mai kēia inoa no ka mea, ʻo ia kona inoa. ʻO William Miki Kalaniʻōpio. Uh, ʻoiai ʻo au ka mua, ka hānau mua, mm. uh, ma waena o nā moʻopuna, ua kapa mai ʻo ia i kēia inoa ʻo William Miki Kalaniʻōpio. Koʻu inoa hope, ʻo ia ka inoa o kuʻu makua kāne, ʻo Byron, Byron Cook kona, kona inoa. A no hea mai kou makua kāne? Uh, no nē ʻāina no, no Kāneʻohe, uh, no Kāneʻohe mai. Uh, ua hānai ʻia ʻo ia ma Heʻeia, ma kahi o Kahalū, uh, kēlā mau wahi. A laila, ua neʻe ʻo ia i Hāna, no ka mea he ʻāina ko uh, kona, i han, uh, kona ʻohana ma laila. Uh, uh, ia wā, he ʻano kuaʻāina ka nohona, no laila, ua ʻokiʻoki i ka mauʻu a kūkulu kahi hale, hale peʻa paha, hale, hale papa, a kūikawā, a laila, noho ʻo ia ma laila, hālāwai ʻo ia me kuʻu mā, kuʻu māmā, a launa lāua, a eia nō au. A no ke aha ʻo ia i neʻe ai i, i Hāna? No kona makemake wale nō, he hana paha kāna ma laila. ʻO kupunahine kuakahi, a a aloha nui ʻo ia i, i koʻu uh, makuakāne, no laila ua lawe ʻo ia i kahi ʻāina uh, ma, ma kēia wahi, ʻo kona inoa ʻo Puʻuhāua, ʻAe, ma kahi kokoke i uh, kēlā pāka ʻo Haleakalā ma Kipahulu. Uh, no laila, lawe ʻia ka ʻāina, uh, mālama ʻo ia ka ʻāina, uh, uh, aia nō ʻo ia ke, ke noho nei kēia manawa. A, a kou makuahine, ua ʻōlelo ʻoe hui kou makuakāne me ka makuahine ma Maui. No Maui nō kou makuahine? ʻAe, no Hāna nō. No Hāna nō. ʻAʻole maopopo ka ʻikepili no ka launa ʻana. Uh, akā, yeah, ua ʻōlelo kuʻu māmā, a uh, he, he kanaka ikaika, he kanaka nohea kuʻu makuakāne, no laila, ua launa koke lākou, a okay. pili lāua, uh, mamake lāua e, e hānai kahi uh, ʻohana, uh, no laila, ua noho pap, a noho paʻa lāua uh, ma Kipahulu, ma kēlā ʻaoʻao, uh, hānai keiki, mālama ʻāina. ʻO ʻoe ka hiapo, a ʻehia ou mea he mau kaikuahine, a i ʻole mau kaikaina wale nō? ʻAe, ʻelua oʻu kaikaina, a e, hoʻokahi a kaikuahine. Uh, yeah. Koʻu uh, kaikaina, uh, kauwaena, noho ʻo ia ma Hāna, kōkua me uh, koʻu makuakāne, koʻu makuahine, a me kuʻu kupunahine. Mau nō kona, kona iwi, ikaika nō kona iwi. Ma kēlā hale ma Hāna, a lohe ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi i kou wā liʻiliʻi? A, ʻae, ʻae, a. Ma mua, a, koʻu a kupunahine kuakahi, ʻo Marianne Pehana Silva, a, ʻo ia kona ʻōlelo, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Koʻu wā liʻiliʻi, a, noho, noho wau, a, a, me ia, a laila, hoʻopuka ʻo ia kahi ʻōlelo, a ʻaʻole maopopo iki kāna i ʻōlelo ai. No laila, ua ʻano makaʻu wau. ʻAno a mea kānalua ka ʻōlelo ʻana. No laila, ʻaʻole wau hahai i kona ʻōlelo, e noho wale, a hoʻolohe, a nui kona minoʻaka ʻana. ʻO ia koʻu ʻōlelo a hoʻolohe mua ʻana o kēia ʻōlelo. Ko kupunahine kuakahi. Kēia ka kupunahine kuakahi ma ka ʻaoʻao o ko makuahine? ʻAe, ʻae, ʻae. A na kuʻu ʻanakē i mālama, mālama ʻo ia kona wā luahine. A kēia kupunahine no Hāna nō hoʻi ʻo ia? ʻAe, no Kīpahulu nō. No laila, neʻe lākou i Makaʻalai. A laila, neʻe lākou i, i ke kaona o Hāna. Pili, pili nō paha kou ʻohana me Kawika Kaʻalakea mā? No Kīpahulu nō hoʻi ʻo ia e. Kamaʻāina. ʻO Kawika mā? Um, ʻaʻole maopopo. Uh, ʻaʻole maopopo iaʻu. Akā, ua lohe ʻia kona, uh, kona inoa he uh, kanaka lāʻau lapaʻau, he ʻano uh, kahuna pule paha. ʻO ia koʻu lohe. Yeah. Koʻu lohe e. ʻO ia koʻu maopopo. Uh, akā, uh, i ka lohe ʻana i kona mau uh, uh, lipine mānaleo, ua kuhi ʻo ia i kekahi mau wahi kokoke loa i ko, uh, ka hale o koʻu makuakāne. ʻO ia ʻo Hahalawe Kakiweka. Yeah. ʻO ia koʻu puni kēlā kanaka. Mamake wau e hoʻopilipili aku i kona, kona ʻano leo, eh, kona ʻōlelo ʻana. Wau pū kekahi, e mamake, e he ʻano ʻōlelo kuaʻāina, e. ʻO ia, ʻo ia hoʻi. E, mamake loa wau kona leo. Um, hoʻolohe nō wau i kēlā lola, ʻo ia ʻo Kawika, kona kaikuaʻana ʻo James paha kona inoa. He mau kaikuahine nō hoʻi kona a hoʻokani pila lākou. Hoʻokani kēlā mele Ka Makani Ka ʻIli Aloha. ʻŌlelo ʻia he, he mele kaulana o kēlā ʻāina. ʻAe. Kīpahulu, e. ʻAe. A pehea ka hoʻokani pila? Kou ʻohana hoʻokani ʻukulele, hīmeni, ʻaʻole? Ua mahalo e ke hoa. Ua, ua mea, nānā wau i kou mea wikiō no ka, no nā hoa E ʻōlelo ana ʻoe, hiki iā ʻoe ke pāʻani. A e, hiki iā ʻoe ke hoʻokani. ʻAe, ʻae, so, kēia manawa, ʻaʻole nō wau e hoʻokani pila ana ka hīmeni ʻana. Akā, mahalo wau nā kānaka i hīmeni, a kōkua a kākoʻo nō hoʻi. Akā, pololei ʻoe, ke ʻano mele, he mele no Kīpahulu, a no, no, no ka, ka makani Ka ʻIli Aloha. Ua lohe ʻia kēia ʻano a, a, ma ka ka hoʻolewa, nā pāʻina i koʻu wā liʻiliʻi. Pēlā pū me kēlā mele ʻo Koali. Yeah. ʻAʻole paha. A, ma ka lohe paha, maopopo nō. Koali. Yeah. ʻO wai ka poʻe e hīmeni kēia mele? A kēia mau lā, a, ʻaʻole maopopo. Pekelo? Kazma? Pekelo Kazma? ʻAe, ʻae. A i maopopo kēlā ʻano mele. Akā, he mele a ʻano kahiko nō. Mm. Ua, ua haku ʻia e kekahi mau a, a, wahine ʻōlelo Hawaiʻi ma Hāna. A ʻōlelo ʻoe kou kou kaikaina, ko, mau nō kona noho ʻana ma Hāna ma kēlā hale ʻohana. A lohe kou pepeiao hana, he aha ke ʻano o ka hana? He paniolo paha ka ʻohana, he aha ke ʻano o ka hana ma laila ma Hāna? ʻO ke ʻano o ka ke kūlana hana ma laila, ʻo ʻaʻole nō nui, a hiki ke hana no ka mokuʻāina, a ka hōkele o Hāna, kēlā pāka o Haleakalā paha, a kēlā hale kūʻai o Hasegawa, a, a me ka Hana Store. A, a ma waho aʻe o kēlā, ʻaʻole nō nui. ʻO ia. A koʻu mau wā, he aha kēnā? Kula kiʻekiʻe. Kula kiʻekiʻe. A lilo i kumu paha. E. Hana nā kumu ma laila. Kahi, uh, kekahi ʻanakala o kuʻu wahine, haole piha ʻo ia. A kona ʻohana ua noho ma Hāna ma mua, he kumu aʻo ʻo ia ma kēlā kula kamaliʻi. Ma mua loa. Nā makahiki 90 paha, e, akā ua haʻalele. Akā, ʻōlelo ʻia e ʻaʻole nui nā hana ma laila. He ʻāina, he kuaʻāina e ke ʻano. ʻAe. Uh, hoihoi kēia uh, uh, hoʻohana ʻana kēia huaʻōlelo no ka hana. Eh. Ma waho o ka hana no ke kālā, Aia nō ka ka ʻaluʻalu puʻa, aia ka ʻohiʻohi ʻopihi. Mm. ʻano mea, he hana nō, no ka mea, ʻo ia ka mea e, e hoʻolako ai ka pākaukau me ka ʻai. ʻAe. So, uh, nui, nui nā kanaka e, e, e mālama ana kēia mau uh, uh, hana. E, e. Akā ʻokoʻa e ʻaʻole hana kālā, akā ʻo ia nō ka hana a ka wā kahiko. E hana nō, kiʻi ka mea ʻai i ke kai, kiʻi ka mea ʻai i ke kuahiwi, a pēlā nō e, e hānai ai i ka ʻohana. O ho, hoʻomau ʻia nō kēia mau hana a ka Hawaiʻi e kou ʻohana ma Hāna e. Me kēnā nō, kou pāpā, kou kaikaina, kou mau ʻanakala paha. ʻAe, ʻae, pēlā nō, a koʻu mau ʻanakala, he mau a paniolo a lākou. Ma mua ua hana lākou ma ma kēlā ʻāina mālama pipi o Hana Ranch. A laila, ua neʻe lākou i, i Hawaii mokupuni no, no ka hana ʻana ma, uh, ma Parker Ranch. Uh, yeah, ma mua, ka hele ʻana i ka lawaiʻa, ka holoholo ʻana, uh, ʻo ia ke ʻano. Uh, ma mua ʻo ia koʻu puni ma ka ʻaoʻao o Kipahulu, uh, ma kēlā mau uh, kapa ʻia ʻo ia ka uh, Seven Pools, uh, ʻo Heʻo ka inoa maoli. Mm. Yeah. Yeah, wahi a Kalakea ʻo ia ʻo Hohonu. Akā ma waho aʻe o pēlā, ka ʻaluʻalu puʻa, uh, ka ke kanu mea ʻai, yeah. Akā nui nā ʻai ma, ma loko o ka nāhelehele. Aia nō ka pea, uh, ka waiwī, uh, kuawa, kēlā ʻano, lilikoi, papaia, nui ka niu. ʻAʻole maopopo mālama ʻia kēia mau mea kēia mau lā e nā e nā keiki o ke au, akā koʻu wā kamaliʻi. ʻO ia nō ke ʻano o ka hana. ʻO kou wā liʻiliʻi, na kou mau ʻanakala paha i aʻo aku iā ʻoe ka alualu puʻa, hele i ka lawaiʻa. He aha nā, nā mea āu hoʻomau, hoʻomanaʻo ai no kēlā wā? Na koʻu makuakāne, ʻo ia, ʻo ia nō ka mea i, i aʻo mai kēlā ʻano mea. Uh, ma kahi o uh, Kipahulu, ma uh, Pelekea, ma Kūloa. ʻO ia nā wahi e kipa, kipa nui ai koʻu makuakāne. A lawe ʻia ka, ka pū a i ʻole kēlā hana, mea panapua, panapua a i ʻole kīpū. A kīpū, kekahi manawa he, uh, he mea he pahi wale nō, yeah, me nā ʻīlio. ʻOi wale nō. He aha ka hana nui? ʻO ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole wau i hele, hele, hele i ka alualu puʻa. Hele mau kuʻu mau uh, hoahānau mā, akā ʻaʻole wau hele ka alualu puʻa. E pehea ʻoukou hānai? A, a i ke kakahiaka nui, yeah, haʻalele ka hale, a laila, piʻi i uka, a laila, uh, hemo kēlā mau uh, kaula uh, ʻīlio, a laila, na lākou e ʻano hahai kēlā me kēia ala. A laila, lohe i kēia ʻano a uh, ʻuāʻuā o ka ʻīlio. A laila, inā lake nō ʻoe, uh, aia nō kekahi uh, puʻa ma laila, na lākou e uh, mea mālama ana kēlā puʻa. A laila, pau kēlā puʻa i ka pepehi, A hemo ʻia kekahi mau mea i loko o uh, kona ʻōpū, a laila, halihali. ʻEhia ʻīlio lawe ʻia? Uh, aia nō i koʻu uh, uh, kaikaina. Akā, ʻekolu, ʻekolu wale nō, ʻehā. E. Uh, yeah, ʻekolu no ka, ka nahu ʻana, no ka hopu ʻana. Yeah, hoʻokahi no ka ʻuāʻuā. Ah. Ma ka waha nō e hopu ai, e hopu ka mea, nahu ka wāwae, nahu nā wāwae o ka puaʻa a me kēnā i ʻole e holo. ʻO ia. ʻOe. A ma, hali ʻia i ka hale, hoʻomākaukau ʻia. Ua ʻike wau kekahi poʻe a hoʻā ke ahi, a ʻolokaʻa ʻia ka puaʻa ma luna i pau ka huluhulu. A kekahi, he, he kahi, kahi me ka pahi, i like me ka ʻumiʻumi. ʻAe, Yeah, aia nō ʻoe, hiki nō, hiki ke hana me kēlā, uh, kēlā burlap. Kēlā ʻeke burlap. E. A hoʻokomo i loko o ka wai, a wai wela. A laila, a komo i loko, a ma luna o kēlā puʻa. A laila, ʻoi aku ka maikaʻi no ka ko, a he aha ka huaʻōlelo koli? Koli, e. Koli ʻana. Yeah, ʻoi aku ka maikaʻi. Maikaʻi nō kēlā hana, e, maikaʻi ke hoʻomau ʻia ke ʻike. No ka mea, e, e like me kāu ʻōlelo ai, ʻaʻole maopopo ʻo nā ʻōpio e noho ala ma, ma, ma Hāna kēia manawa, hoʻomau ʻia nō paha kēlā ʻike, ʻaʻole paha, akā i kou wā liʻiliʻi, ʻo ia nō kā ʻoukou hana, ka poʻe ʻōpio, e. A pehea hoʻi me ka ʻōlelo Hawaiʻi? A nīnau kaʻu iā ʻoe no kou ʻohana no kēia ʻōlelo ʻoe. A kamaʻāina nō wau me, me kamaʻāina wau i kou makuahine, ua hui me ia hoʻokahi ʻelua paha makahiki aku nei. A ʻo ia nō kona wā e aʻo ana ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia manawa, maopopo e ka ʻōlelo Hawaiʻi. A pehea kou makuakāne mā, kou kaikaina, kou kaikuahine? A kuʻu kaikuahine, a ua paʻa ʻo ia, paʻa ka ʻōlelo iā ia. Yeah, ua hele ʻo ia i ke kulanui o uh, Hilo, ma lalo o Keʻelikōlani mā. Yeah. A ua paʻa, paʻa ka ʻōlelo iā ia. Uh, pēlā pū me kuʻu makuahine. Uh, yeah, ʻakahi nō ʻo ia e, e hoʻomaka kēia aʻo ʻana, kēia mau makahiki aku nei. Uh, no laila, ua Pōmaikaʻi ka ʻōlelo ʻana, nui ka leʻaleʻa a ke kamaʻilio ʻana me ia. A kuʻu makua kāne, a he mau ʻōlelo pokepoke, a kamaʻāina ʻo ia i nā inoa wahi, a nā, nā pono hana o kēlā me kēia hana. Pēlā pū me kuʻu kupuna kāne, kamaʻāina ʻo ia i nā, nā hua ʻōlelo no kona hana. Ka ma waho aia, ʻaʻole nō nui nā kamaʻilio. Akā, kēia mau lā, hiki ke kamaʻilio me kou makuahine ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki nō. Hiki nō. E hauʻoli loa ʻo ia. Ua maopopo iaʻu kēlā, kēlā, he aha ka analula? A, e. Yeah, maikaʻi. He mea, he mea kēia ʻōlelo Hawaiʻi e, e, e pili ai uh, ka uh, lāua. Oh, uh, ʻo māua ʻo koʻu uh, makuahine. E. ʻO, ʻōlelo ʻia, a i ʻole manaʻo ʻia e, no nā kūpuna, hana nui ke aʻo ʻana. Pālua paha ka paʻakikī o ke aʻo ʻana ka ʻōlelo i ka wā kupuna, ka wā ʻelemakule paha. Mm. A ʻO kou makuahine, ʻo kona wā luahine paha ʻo ia i aʻo ai kēia ʻōlelo, a i ʻole ua aʻo ʻo ia ma mua? Kupunahine. Kou, kou makuahine, e kona ʻano ʻōʻō, e kona wā ʻōʻō, ua hoʻomaka ʻo ia e aʻo ka ʻōlelo, e? ʻAe. A ua hiki ke hana ʻia. ʻAe, ua kapa ʻia kēia he, he uh, non-traditional student. ʻAe, hoihoi kēlā ʻōlelo. Pēlā pū me kaʻu uh, koʻu uh, huakaʻi ʻōlelo Hawaiʻi. E. Wau i ke kula ma hope o uh, 15 makahiki, ma hope o ka, ka puka ʻana o ke kula kiʻekiʻe. Uh, ua ʻano pilikia, no ka mea, nui koʻu mau hoa, hoa papa, a he mau ʻōpio, a ua, ua, ua ʻōlelo mai kekahi, o, o, a, kumu, a loaʻa kekahi a haʻawina kēia lā, o, ʻaʻole wau ke kumu. Laila, a, ua ʻano kaʻawale, akā, ma ka ʻōlelo ʻana, ma ka hoʻomaʻamaʻa ʻana, pēlā e pili ai. Pēlā koʻu makua, makuahine. E. A ʻehia ou makahiki i ka wā i hoʻi ai i ke kulanui? No ka mea, ma hope o ke kula kiʻekiʻe, ʻo puka ʻoe ma ke kula kiʻekiʻe hea? ʻO ia paha ka nīnau mua. A ua puka wau me ke kula kiʻekiʻe ʻo Hāna i ka makahiki 19 a 98, ʻae, 98. A laila, ʻaʻole wau a hele i ke kula nui. He aha kāu ma hope? Hele wau i ka pūʻali koa. A laila, uh, ʻaʻole nō wau i, i komo piha i loko o ke kula nui a hiki i ka makahiki 30 kumā, uh, 13 paha. No laila, komo piha wau i loko o ka, uh, nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, ʻo ka papa mua ʻo ia nō ke kālailāʻau. A ʻo wai kāu kumu i kēlā wā? Uh, kumu kumu ʻo uh, Kumu Kalani Meineke. ʻO ia ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAe. ʻO ia ka, ke kumu ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, ma, ma WCC. A laila, na Keoki Faria. Nāna i ʻano koikoi mai e hoʻomau me kēia ʻōlelo Hawaiʻi. No ka mea, mamake wau e kū, a laila hoʻi, hoʻi i hana paha, hana i kekahi hana ma waho o ka ke kulanui. Akā ʻōlelo ʻo ia, ah, ʻaʻole nō mamao ʻo Mānoa. Akā, ʻano mamao. Mamao, e. ʻAno mamao ka hele kēlā me kēia lā. Um, akā, ua, ʻōlelo ʻoe e noke mau, e hoʻomau. Yeah. Lai, ua lawe ʻo ia i, uh, iaʻu i, i kekahi papa nā mea, na Kaliko Baker, kahi papa uh, ʻekolu, uh, ʻekolu haneli me kahi, no ka ʻike ʻana i ke ʻano o ke ana, ke ʻano papa, ke ʻano o ka papa a me nā haumāna, ka mea i aʻo ʻia, ua ʻano makaʻu wau akā, eh, ʻaʻole pilikia, komo i ka hana. E ʻoe ke ʻano o Keoki e hoʻokikina nā haumāna e. ʻO ia kāna mea haʻimi nei iaʻu kēia mau lā, no ka mea ua haʻalele wau ke kula, kēlā kula mūʻā, ka papahana mūʻā haʻalele wau, a kēlā me kēia mahina ʻōlelo ʻo ia, e, hoʻi aku ʻoe i ke kula, loaʻa kēlā palapala mea, palapala mūʻā, a hoʻi mai. A mau nō ka noʻonoʻo ʻana, ʻaʻole wau mamake hoʻi aku. Hana nui, hana haʻawina, kākau kēlā pepa nui. ʻO ia nō. Yeah, nui nā pepa nui, nui ka heluhelu ʻana. E. ʻAe. Aia nō kekahi ʻike ma laila. A koʻu manaʻo, mālama ʻia kēia mau pilina ma o kēlā huakaʻi ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā kumu, nā hoa, yeah. He mea maikaʻi, ʻaʻole nō pono no kēlā me kēia kanaka. Yeah, he mau ala e hoʻonaʻauao ai akā noʻu iho, ua maikaʻi kēlā mūʻā ʻōlelo Hawaiʻi. Ka mea mamake wau e, e, e aʻo kēia mau mea. No laila, i pono noʻu. E. A pehea ka nā palapala? ʻEhia palapala i loaʻa iā ʻoe, palapala kulanui? Loaʻa iā ʻoe ka ʻEʻe, ka BA? A, ka, yeah, ka ʻEʻe, ka BA, ʻōlelo Hawaiʻi, ka mūʻā ʻōlelo Hawaiʻi. Mm. A kēia manawa ke ua komo wau i loko o kekahi mau papa uh, no ka lae, laeʻula. ʻO ia nō. ʻO ia, ʻo ia. Ma ka māhele, ʻeā? He papa wale nō, akā he hoʻomaka nō ia. ʻO, lilo ana ʻoe i kauka. Uh, lana koʻu manaʻo, lilo wau i kanaka naʻauao. Uh, ʻo ia ka pahuhopu. ʻAe. Uh, ʻo kēlā palapala, mea maikaʻi no ke aʻo ʻana ma ke kulanui, akā ma waho aʻe o kēlā, uh, mamake wau e, e hana i koʻu mau papahana ponoʻī. Yeah. Uh, ma o kēia huakaʻi, uh, mamake wau e hoʻonui koʻu ʻike, uh, i hiki iaʻu ke kōkua aku, kōkua mai ma loko o kēia kaiāulu o kākou. Yeah, ʻo ia nō, ʻo ia kaʻu i ʻike ai. Yeah, pono, pono nā kumu, pono ke kōkua, yeah, pono ka hoʻonui ʻana ka ʻōlelo e like me kāu. Mm. Yeah. A, he aha kēnā? ʻO ia ke kumu. E. E puni ʻoe i ka hele kula, puni ʻoe ka, ka hana kula? ʻAʻole, a... Puni hele kekahi poʻe, a ʻaʻole wau, a ʻoe, kala mai, he aha kāu? A, ʻōlelo koʻu, kekahi o koʻu kumu, kēia mea he hele kula ʻana, he, he mea e ʻano hoʻokaʻawale ka ʻohana, ko ʻohana kumu, ʻohana kumu paha, ko. mau haʻawina, nā keiki. No laila, he hana nui, he mea e noʻonoʻo ai ma mua o ke komo piha ʻana o kēia mau papahana. But mamake nui wau ka heluhelu ʻana, ka moʻolelo, nā palapala kahiko ma ka nūpepa, ʻo ia koʻu puni. Ke kālailai ʻana kēlā me kēia manaʻo, ʻae? Ka hāpai ʻana kēia mau mea i loko o koʻu mau papa i ʻike nā haumāna, ʻē, mea nui kēia, ʻae? Mea leʻaleʻa kēia. Yeah. ʻO penei ka loina i ka wā kahiko. Yeah. E, e pili ai kēia i kēia ao nei. ʻO ia koʻu puni ma laila. Ma waho aʻe o kēlā mau pepa a uh, 25 ʻaoʻao. Uf. yeah. ʻŌlelo, ma hope o kou puka ʻana ma ke kula kiʻekiʻe, ua komo pololei ʻoe ka, he aha, ka ʻoihana pūʻali koa. A ua manaʻo ʻoe i kēlā wā e hele i ke kulanui, ua paipai paha kekahi mea iā ʻoe e hele i ke kulanui, pehea i, i ulu ai ka hoi e hele i ke kulanui? Oh. Uh, ua hoʻomaha loa. Ua hoʻomaha loa wau me ke koa, pale koa. Uh, loaʻa iaʻu kēlā GI Bill. Uh, kēlā ma kēia mahina he uh, 3,000 kālā ma ka hele kula ʻana. A laila, uku ʻia nā mea a pau, nā mea koe uku ʻia. Uh, no laila, manaʻo wau, oh, maikaʻi, maikaʻi kēlā. Hele wau i ke kula. ʻAʻole pono e hana kēia manawa e, e hoʻonui ʻike paha. Akā, ma koʻu uh, hele kula ʻana, ua ʻano huikau no ka mea, ʻōlelo koʻu mea, koʻu uh, kēlā counselor, kēlā uh, kanaka ʻōlelo aʻoaʻo. E. ʻōlelo ʻo ia, oh, he aha kou puni? Oh, ʻaʻole maopopo iaʻu. ʻAʻole maopopo iki, no laila nāna i, i koho. Yeah. Kekahi mau papa uh, maʻamau, ʻae, makemakika, Pelekānia, kēlā ʻano. No laila, ua, ua ʻōlelo ʻo ia, e, e komo i loko o kēia papa kālai lāʻau, hoʻāʻo, hoʻāʻo. ʻAʻole wau i, i noʻonoʻo iki, oh, he Hawaiʻi au, ia manawa. Yeah. No laila, ua hele wau i, i ka papa, kālai lāʻau, ua ʻike wau, ah, ʻaʻole nō nui nā, uh, nā kānaka. Uh, nui nā ʻōpio, hoihoi i ka, i ka hana me ka lāʻau. No laila, ma hope o kēlā papa, ua komo hou wau i kēlā papa aʻe. Uh, No laila, ulu aʻe ka hoi i loko oʻu, uh, e noiʻi e pili ana kēia mea he kālai lāʻau. Uh, no laila, ua noi lākou e, iaʻu e, e aʻo i kēia papa. Uh, ua nīnau wau iā lākou, ah, pehea? He aha ka huaʻōlelo no kēia, kēlā me kēia hana? Uh, pehea e ʻimi ai no kēia mau mea a pau? A ʻōlelo kekahi, oh, ʻaʻole kēia he papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe? E. No laila, e aho paha ʻoe e, e komo i loko o kekahi mau papa ʻōlelo Hawaiʻi, a nāu paha e ʻimi i kou pono. A no laila, ʻo ia ke ala aʻu e, e holo ai. ʻO wai kāu kumu kālai lāʻau? A kuʻu mau kumu ʻo Jordan Souza, kamaʻāina ʻoe? ʻAʻole wau kamaʻāina. Kamaʻāina nō paha. Mau nō kona noho ʻana ma laila ma ke ʻano he kumu. Oh, kēia ao ka um, ka maʻi kuluma. Pilikia nui no ka mea. Uh, ke ʻano mea uh, e like me nā mea Hawaiʻi like ʻole. Uh, e aho ka ke aʻo ʻana he alo a he alo, ʻeā. E, pololei. Paʻakikī loa. Pēlā pū me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea, pehea e, e aʻo ai ma ka pūnaewele. Uh, akā, mau nō kona aʻo ʻana uh, ma WCC. Uh, kēia manawa ke nanea nei paha, ke kali nei nō ʻo ia no kekahi mau papa uh, he alo a he alo. ʻO ia kāu komo ma laila ka makahiki mua o ka hele ʻana i laila. A ma hope, ʻōlelo ʻoe, komo ʻoe i kēia mau papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO. Kalani Mainiki, ʻo Keoki Furrier, he mau hoa kumu ʻōlelo Hawaiʻi hou aku kāu? ʻO lāua. Um, oh, ma mua, ʻaʻole nō he papa, akā he mau papahana, nā tuti i mālama, ka hīmeni ʻana, ka hana kūlolo, kēlā ʻano. A maikaʻi nō kēlā ʻano, no ka mea, ma o ka hana ʻana a me ka lohe ʻana kēia mau ʻōlelo, yeah, pēlā e pili ai nā mea ʻelua, yeah, mea maikaʻi. A pehea ʻoe i mea hoʻonui ai i kou ʻike ma ka kālai lāʻau? Hele wale nō, komo wale nō kēlā, kēlā hale kālai lāʻau, hoʻāʻo e kālai kēlā me kēia ʻano, hana mea kaua, hana ka hōlua, hana ka papa kuʻi ʻai. Pehea ʻoe i hoʻonui ai i kou ʻike? A, a ʻo ka ʻoiaʻiʻo ka nānā ʻana i nā puke, A laila, e hoʻopilipili kēia mau mea mai ka puke mai, a a laila hana me kēlā me kēia ʻano lāʻau, a laila ʻano paio aku, paio mai me nā hoa papa, inā hiki, ʻo wai ka mea hiki ke hana i ka, ka mea ʻoi o ka ʻoi, a ʻo ia kekahi, a laila ma o ke kamaʻilio ʻana, a ma hope o nā papa, a ma hope o ke kālai ʻana, e pili ana kēia mea, he aha ia mea he kālai Hawaiʻi? Yeah. He aha ia mea he, uh, he pola Hawaiʻi? He aha ia mea he ʻumeke, he hōlua? Right? Me ka ʻole o ke kaola, ʻaʻole hiki ke kāpili kēlā hōlua. Pēlā pū me ka waʻa. No laila, e aho e, e, e aʻo kēia mau mea, e like me ke kaola, ka hana kaola, ka hoʻopaʻa ʻana. Yeah. Uh, ma waho aʻe o kēlā, uh, ua komo wau i loko o kekahi papa uh, me ma lalo o uh, Andre Perez, kamaʻāina ʻoe, yeah. uh, me uh, Lionel Grant, lāua ʻo uh, Sam Ka'ai. Uh, pēlā e hoʻonui ai ka ʻike, nui ko lāua ʻike. Nui, hiki ke hoʻolohe a pau ke aho. Uh, nui nā moʻolelo, uh, nui ka ʻike. A ka mea maʻamau ma hope o ke kamaʻilio ʻana, he mau hōʻike um, kā mākou no ke kālai ʻana. Uh, yeah. ʻŌlelo mai nei ʻoe he kanaka heluhelu ʻoe ma nā nūpepa, ma ua lohe kuʻu pepeiao ua huli nō ʻoe ma loko o nā nūpepa kēia mau huaʻōlelo pili i ka ʻoihana kālai, kālai lāʻau, kālai pōhaku paha. A Hoʻohana ʻia nō kēlā, o he aha nā mea i loaʻa ma kēlā mau nūpepa? Kekahi... Uh, inā ʻimi ʻoe ma kēia uh, nūpepa, ke kālai waʻa ʻana a me kona mau ʻano, yeah, ʻo ia kekahi mau mea nui ma laila. Uh, wehewehe ʻia uh, ke ʻano o ka, ke kālai ʻana. Akā, ma koʻu kālailai ʻana, ua ʻike wau he, he, he wā e hoʻomākaukau ai ke kanaka. Yeah. Uh, ma mua o ka piʻi ʻana i uka, uh, he, he hiʻuwai paha ka, ka wā e hoʻomākaukau kō mau uh, koʻi, uh, nā, nā pono hana, laila ke piʻi ʻoe, uh, mea, kūkulu ʻia kekahi hale, no ka mālama ʻana, mālama ʻana kēia mau pono hana, laila ʻoki ka lāʻau. Uh, ma loko o kēlā nūpepa, ʻōlelo ʻia uh, ke ʻano o ke kālai ʻana, ia, mai, mai ka hope a i mua. Yeah. ʻAʻole ma ka waena, a laila kālai ma kēia ʻaoʻao a kālai ma kēlā, kēlā ʻaoʻao. Mai kekahi ʻaoʻao a kekahi ʻaoʻao. Yeah. So he mea nui kēnā, a kēlā no ka uh, koʻu mau papahana. Kēia wā o ka hoʻomākaukau ma mua o ka, he aha, ke kua ʻana ka lāʻau e, ke kumu paha e. Hoʻomākaukau he pule paha a e like me kekahi mau mea aʻu i, i ʻōlelo mai nei. A he aha kēlā kāu mea wehewehe mai ana mai ka hope, mai ka hope a ka mea? Inā he waʻa, kua mua ʻia ka kumu, a hoʻomaka ʻoe ma kēia ʻaoʻao, a hoʻomau kēnā a paʻa. ʻAe. So, kua ka lāʻau a hina, a laila, Ke ʻano lana nei kēlā lāʻau me kēia nei, a laila, hemo ʻia kēlā ka mahele, nā, nā lālā. A laila, ʻano a kūpā, ʻo ia ka huaʻōlelo, mai, uh, mai lalo mai. Uh, no ka mea, ʻoi aku ka mea maʻalahi paha. Mm. A laila, inā kālai ʻoe o waho o ka waʻa, mai kekahi ʻaoʻao kālai a hiki i ka, ka hope, a i ʻole mai ka mua a hiki i ka hope. Hiki? E, e, maopopo. A lohe ʻia, he koʻi, he aha nā paʻahana i hoʻohana i, i ka wā kahiko, he koʻi. He koʻi, koʻi A he hāmale. Hāmale. No, he koʻi. He lāʻau paha. Uh, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ʻaʻole maopopo. Uh, ʻike ʻia kekahi mau mea ma ka hale uh, hōʻikeʻike o Bihopa, a uh, ʻike ʻia kekahi mau mea uh, ma loko o nā papa. Uh, ua hoʻa, hoʻohana ʻia paha ka hāmale, akā ʻaʻole paha i kapa ʻia he hāmale. E. Uh, Yeah, ma mua, ua nākiʻi ʻia ke hauhana ʻia kēia uh, pōhaku i ke, i ke ao koʻi. A laila, ʻo ia ka mea, ka mea nui, ka paʻahana nui, hoʻohana nui ʻia ai. Ke koʻi, a uh, kēia mau lā, he mea nui ka ʻānai ʻana. Ne hana ʻia ka papa kuʻi ʻai. A uh, mea, hopu ʻia kēlā ka pepa, he aha? He aha kēlā pepa? Pepa kalakala. Kala, e. ʻĀnai e me kēnā. Maopopo iā ʻoe ka mea a lākou i hoʻohana ai i ka wā kahiko? Ke koʻi nō? Ke koʻi nō? ʻAe. No ka mea, ma muli o kona ʻoi, yeah, um, ua kala ʻia, ʻoi aku ka maikaʻi ma, ma luna o kēlā uh, pepa kālai. E hoʻokapa ʻia, no, carved, carved finish. E. Um, akā, hoʻohana ʻia kēlā ʻulu, kēlā lāʻau ʻulu, uh, lau ʻulu. Right? A laila, hiki ke hoʻohana ʻia uh, kēlā, uh, kēlā one, liʻiliʻi loa, uh, me ka wai. ʻAʻole wau i hoʻohana kēlā ma mua ma ka lāʻau, ma ka pōhaku, you know. Yeah. Ke one me ka wai. ʻO ia kāu i ʻōlelo mai nei? ʻAe. Ke one me ka wai a ma hope he aha, hamo me ka lima. ʻAʻole hano a ma ka pōhaku, hoʻohana ʻia no ke hoʻokala ʻana i ke koʻi. A, a, ʻo ia. Ma luna o ka pōhaku pālalaha. Mm. A nini ʻia, nini ka ke one me ka wai, a ma hope he aha kēnā no ʻānai aku. ʻAe. A, hou mai. A, ʻaʻole wau lohe kēia ʻano. ʻIke wale nō wau kēlā ʻano a ma ke kiʻi ʻoniʻoni paha, he pōhaku pulu, a ʻānai ma luna o kēlā mea. Akā, ʻaʻole wau i ʻike kēia ma mua, ʻaʻole wau i lohe, he one, hoʻohui ʻia ke one me ka wai. He mea hou kēnā iaʻu. ʻAʻole ʻoe e hana. A ʻike wau i kēia kanaka ʻo um, Tom Piko. He um, mamake nui ʻo ia i ka kūkulu ʻana kēia mau koʻi. A pēlā koʻu han, kona hana. Ka ʻānai ʻana me ka, me ka me ke one ma luna o ka pōhaku. Hana nui kēnā. ʻAe, ʻae, ʻole. Piko, e, kona inoa hope, Piko. ʻAe. ʻIke nō paha wau kekahi, ʻike paha wau i ke kiʻiʻoniʻoni e, e aʻo ana ʻo ia ka hana ʻana ke koʻi. A ʻo ia nō ka ʻio. A he aha kāna hana, he aha ke ʻano o kēlā pōhaku, ka pōhaku o, o kēlā, ka, ka koʻi? A, kapa ʻia he ʻalā kona ʻano. He mea paʻa loa. Kaʻu i ʻike ai, hopu ʻo ia paʻa ka pōhaku ma kēia lima a me ka pōhaku ʻalā paha, a ʻano kuʻi aku ʻo ia me kēnā, a haki, nahā, me kēnā. A inā haki, a, ʻaʻole, ʻaʻole maikaʻi. Inā ʻaʻole haki, ʻaʻole maikaʻi. Haki nō? Yeah. ʻAʻole paha haki he nahā paha he aha lā ka huaʻōlelo, akā ʻike wau i kāna mea, he aha? ʻOā paha. E ʻoā paha, e. Koa e ne haki e, ʻelua ʻāpana paha. E mua koe, mahalo. Ma koʻu lohe, ʻano nui ko kou hana ʻana ma kēlā kula nui o ke Koʻolau, ʻo ia hoʻi ʻo WCC. Ma laila nō ʻoe i ʻike ai i ke kālai lāʻau, aʻo nō hoʻi ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. A kēia mau lā, he, he kumu ʻoe ma kēlā kula. ʻElua, ʻekolu, ʻehā paha makahiki aku nei, ʻike au kou ʻano hōʻikeʻike ʻana kēlā mau mea no KHON 2, e? ʻIke wau kēlā. E, hōʻikeʻike ʻoe kēlā me kēia mea a nā haumāna i, i kālai ai no ka papa. E, he ʻōlelo paha kāu no kēlā. Uh, kēlā no ka hoʻolaha ʻana i ka kēlā papahana Hōkūleʻa. Hoʻo, hoʻolauleʻa? Hoʻolauleʻa, e, e. ʻAe, ua, ua noi lākou iaʻu e, e hele o laila, e hele i laila a kamaʻilio e pili ana nā, nā papa kālai a me ka hoʻolauleʻa. Uh, Yeah, ua ʻano makaʻu wau ka, ka, ka komo ʻana i loko o kēlā papahana. Akā, maikaʻi lākou, uh, yeah, hauʻoli lākou no ka nīnauele, uh, e like me kēia. E. Maikaʻi ka lawe ʻana kēia mau mea no ka hōʻike. E. Poina, he aha, he aha kāu mau mea i hōʻikeʻike ai? Kēlā mau pahu, uh, nā papa kuʻi ʻai, nā hōlua, uh, oh, he aha aku, kekahi mau ʻumeke. Yeah. Yeah. Kekahi mau mea kaua paha. A na wai i hana kēlā mau mea? Nāu nō paha? Uh, kekahi nā haumāna, kekahi nā, nā kumu. Uh, Ua, ʻaʻole naʻu i koho, uh, na kekahi uh, mea kōkua i koho, nāna i lawe mai kēlā mau mea a pau, akā, a mahalo wau iā ia no ka, no ka lawe ʻana mai. ʻAʻole loa ʻano makaʻu haʻalulu paha i ka wā e, e paʻi kiʻi ai. A, no ka mea, ʻaʻole wau, ʻaʻole wau maopopo nā, nā mea i, i lawe ʻia. A. ʻO ke, ʻo kēia ka pahu, na wai kēia? Nā, nā i hana. Kēlā pahu, kekahi haumāna a ʻo Kepano, nāna i hana kekahi mau ʻumeke. Nani loa. Yeah, hana ʻo ia um, uh, me ka ʻole o kēlā mikini, ʻo ia ka lathe. Hana lima ʻo ia. Hana lima, ka ʻumeke. ʻAe. Oh, hana nui. Hana nui kēia mea. Ma ka hana lāʻau, hele a kalakala ka lima, e, ʻaʻole palupalu. ʻOle, ʻole. Uh, pēlā nō ke kino. Uh, ʻo ia koʻu manaʻo kekahi no ka, uh, no ka hana Hawaiʻi. Inā hana ʻoe ma ka, ma ka loʻi, oh, ikaika ana kou mau uh, wāwae, ʻeā, ka ʻūhā. Uh, pēlā nō me ke kālailai ʻana. Uh, akā, ʻo kēia ʻano o ka ʻano kuapuʻu ke ʻano, ʻeā. No laila, e paha e, uh, e mālama ke kino ma hope. E, e. Hele a ikaika ka ʻūhā, Pilopilo naʻe ka ʻili ka hana loʻi. E pōloli nō hoʻi. Kēnā nō e. A i ke uh, koʻu wā hele ana ke kula, he kēia hoa papa oʻu, hele mai ʻo ia i ka papa, kēlā me kēia lā, paʻa ka lepo ma lalo o kona mau mikiʻao, no ka mea hana mau ʻo ia i ka loʻi e. Mākou uh, hoʻohenehene iā ia. Hana nui ka mea holoi ʻana ma hope, ma hope o ka hana ʻana i loko o ka loʻi. Paʻa loa ka lepo ma lalo o ka mikiʻao. A pilo nō paha kekahi mau hola, aia a holoi, ʻaʻala hou mai nō ka kino e. ʻO ia nō ka hana ʻana. A ua manaʻo au e nīele iā ʻoe no kāu pepa nui, no ka mea ua ʻo kāu kumuhana o kēia pepa nui āu, ka pepa noi mua, a ka kumuhana he kālai lāʻau paha, ʻo ia kaʻu. ʻAe, um. A ma muli o kēia papahana, mamake, mamake wau e mea e hoʻoulu nā nā hua ʻōlelo a me ka ʻōlelo ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ma ka papa kālai. Akā ua nele kēia mau papa i, i nā hua ʻōlelo. ʻŌlelo ua ʻimi wau i loko o kekahi mau nūpepa, kekahi moʻolelo, a me nā, nā puke, puke wehewehe, a no kēlā me kēia hua ʻōlelo, ua, ua wae wau, ua wae ʻano ʻia nā mea a pau, ua koho wau kekahi, ua waiho wau kekahi, a a laila ua heluhelu wau kēlā, kēlā moʻolelo no Wāhieloa me Laka. Kamaʻāina ʻoe i kēia moʻolelo? ʻAe. Uh, uh, ua ʻike wau he, uh, he ʻano kaʻina hana ma laila, eh? Ma mua o ka uh, ke kālai ʻana, uh, he noi, yeah? Ua noi ʻo ia i kona makuahine, oh, pehea au e, e loaʻa ai ke kēia waʻa. Uh, so, nāna i kuhi i kahi i loaʻa ai ka, ka lāʻau kūpono, ua wehewehe ʻo ia uh, i, i ke ʻano o ka lāʻau, ka ʻili lāʻau, uh, a laila ua hele ʻo Laka i laila, uh, ʻaʻole loaʻa. Ua hoʻi hou ʻo ia, ua nīnau hou. ʻŌlelo ʻo kona māmā, a lohe pono, hele ʻoe i laila, pule, a laila, kua. A laila, ʻaʻole ʻo ia i loaʻa. Hoʻi mai no ka wā ʻekolu. ʻŌlelo ʻo ia, ke, kēia ka hana, ka hana āu e hana ai. A laila, hoʻi ʻo ia kua, a laila loaʻa ka waʻa. A, ʻo ia ka moʻolelo pōkole. A, no laila, koʻu manaʻo ʻike wau, a, inā ʻaʻohe ona kumu kālai e noi i ka ʻohana, e noi, noi mua kou mau makua, a laila, nāu e, e, e hele i ka nāhelehele. Yeah? Lohe pono i kēia mau ʻike, a laila e kālai. Yeah? E hoʻolālā pono ma mua. Um, yeah, so ma loko o kēia uh, papahana mu a uh, ua loaʻa mai kēia mau hua ʻōlelo a uh, kēia manawa e hoʻāʻo nei wau e, e hoʻokomo kēia mau mea i loko o kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ua mau nō ka he papa aha? Kālai. A mau nō ka hoʻomākaukau ʻana kēia papa, ʻaʻole i paʻa kēia manawa. ʻAʻole, ʻaʻole. Um, ua manaʻo wau e hana kekahi mau wikiō, akā e like me kaʻu, uh, e aho paha e, e aʻo he alo a he alo. ʻEā? So, pilikia kēia mea he wikiō. E. Pehea e mālama ʻia ai kēia pilina ma ka wikiō? E, ʻaʻole hiki. Ma kekahi ʻano, ʻaʻole hiki. Mm. E, ʻaʻole hiki nō paha. A nāu nō e ʻimi aku ke ala kūpono e. e. Akā, hiamoe loa, a hiki ʻumi poʻe ke hui kino e. Komo wale nō ka pale ihu. A ua hiki nō paha, akā, hana, maopopo nō iaʻu, hana nui ka hoʻomākaukau ʻana i papa. E hoʻononoho ʻia nā huaʻōlelo e hoʻohana ai i ka wā o ka papa, kēlā me kēia haʻawina. E, no laila, maopopo he hana nui nō kēlā. ʻO ʻoe hoʻokahi ke hoʻomākaukau nei kēia papa kālai lāʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ia, ua aʻo mua wau ma ma WCC ma lalo o kēlā papahana Early College. Akā, ua maʻa lākou i ka ʻōlelo. Yeah, mau haumāna no ka Makau. Akā, ua ʻaʻole paha mākaukau koʻu mau haʻawina no kēia mau hua ʻōlelo. Nā mea a pau, ʻo kālai me kēia, kālai me kēlā. E nui hou aku nō nā hua ʻōlelo, e. ʻAe. He aha nā, maopopo iā ʻoe kekahi mau hua ʻōlelo ma waho o kēnā hana lāʻau e, kua, ʻoki, kālai. E, Kūpā. Kūpā, he aha kēnā? Kūpā. A e like me ka, ka loko o ka ʻumeke, mai loko mai kālai i waho. Ah, kūpā. ʻAno like paha me ka, pehea ka pōʻalo? Hiki nō, ka pōʻalo. ʻAno like me kēnā. Hiki nō, pōʻalo. Mau huaʻōlelo, mau manaʻo hou aku ko kēnā huaʻōlelo. Yeah. ʻO ia, e, kūpā, he aha hou aku? Uh, he ʻoʻoma paha. Yeah. ʻOʻoma, he ʻano, uh, he ʻano kūpā, uh, he aha ka huaʻōlelo Pelekania? Uh, he, he groove ke ʻano. Ah. ʻAe. E like me ka ma luna o kēlā papa kuʻi ʻai. Yeah, kēlā ʻano groove. Ah, e. Yeah. Uh, a pēlā ka ke kila, ke kila pao ʻoʻoma, ʻo ia kāna hana. Kahi. Kahi. ʻO ia like me koli, akā ma ka lāʻau. E, ʻike wau kēnā huaʻōlelo ma nā nūpepa i ka kēlā mau hoʻolaha e ko lākou mamake e kūʻai aku i ka papa ka kāhea ʻia he he aha he papa papa kahi ʻia papa kahi ʻia e paheʻe ʻo luna ʻaʻole huluhulu. ʻAe, ʻae, ʻae. E. Pehea nā ʻo papahana ua ʻōlelo ʻoe he kila hao ʻoʻoma. Kila hao ʻoʻoma. Kila hao, kila pao kekahi, pao kekahi, uh, koʻi kekahi huaʻōlelo. Uh, ʻo ia kekahi mea, ʻo kēia mau uh, mea hana o ke ao nei, kēia ao nei, ʻaʻole nō nui nā huaʻōlelo. Yeah, no, ke ʻano uh, o kēia mau uh, paʻahana, he mea hou loa. ʻAe. No laila, e aho e, e uh, kapa inoa kēia mau mea, a i ʻole, hana i kekahi mau huaʻōlelo hou? E. ʻAʻole maopopo. E. Manaʻo, inā ʻimi ʻoe i kahi, i kahi nūpepa a loaʻa iaʻu, hiki ke hoʻohana ʻia. E. Kaʻu hana ma ka hale, hoʻohana wale nō nā huaʻōlelo kahiko. Ne, no ia no kēlā mikini, a ua kapa ʻia kēia manawa he sander, akā he mikini e. So he aha kēnā mikini hoʻokala? Hoʻokala? Maopopo. ʻAe. A i ʻole kēlā koʻi, uh, koʻi pōʻalo. ʻAʻole. But pao ka huaʻōlelo e, koʻi pao, pao paha, kila, ha, kila pao. ʻAe. He mau inoa ko ke, ko, ko, ko ke koʻi. Uh, koʻi lipi. Koʻi lipi, lohe wau kēnā. E. Lipi. Oh, he aha hou aku. Kūpele, ua lohe ʻia kēia kūpele, pele. Um, ʻo ia ka pilikia kekahi manawa, ʻike ʻia kēia mau inoa, helu papa ʻia. Koʻi, koʻi mea mea, koʻi mea mea, ʻaʻole hōʻike ʻia kona ʻano. Hōʻike ʻia kona hana. Ma nā nūpepa, e? Yeah. ʻAe. Helu papa wale ʻia. ʻAe. Akā, kekahi manawa, hōʻike ʻia, oh, hoʻohana ʻia kēia koʻi no kēia hana. Akā, pehea e hana ai, ʻaʻole maopopo. Akā, i koʻu manaʻo ma o ke kālai ʻana, ʻo ia ke ala e, e aʻo, aʻo ai kēia mau mea. A pēlā paha ka hoʻohui ʻana kēia ʻike kupuna a me ka, a, a me ka ʻōlelo a me ka hana kupuna. Yeah, pēlā e pili ai a kōkua aku, kōkua mai kēia mau mea ʻelua. Yeah. E, pololei ʻoe, ma ka hana ka ʻike. Ma ka hana nō e loaʻa ai kēia ʻike. A ʻo, a ua loaʻa nō kēia mau huaʻōlelo ma ka nūpepa, a i kou wā paha e hana ana kēia lāʻau, loaʻa nō ka manaʻo, a, ʻo kēia paha ka manaʻo o kēlā huaʻōlelo. Akā, ua, ʻaʻole wau kālai, no laila ʻaʻole loaʻa mai ana iaʻu. ʻO ia nō koʻu manaʻo, e, ma ka hana nō ka ʻike a. Pololei ʻoe, pololei ʻoe. ʻO ia kaʻu, no ka mea nui ka nīnau a nā haumāna, a inā ʻaʻole loaʻa mai ka, ka haʻina, ʻo ia kaʻu, ʻo ia koʻu pane, yeah. Hoʻomau, hoʻomau. Yeah, hoʻomau ke kālai ʻana. Mm. Laila e, e loaʻa ai ka haʻina. A he nīnau, kēia paha ka nīnau hope a e piha nō ka hola ʻekahi. Ma waho aʻe o ke kula, ua haʻi mai nō ʻoe iaʻu ma mua he Instagram kāu. ʻO wai ka inoa o kēia Instagram? Oh, e, ka hana mikiʻoi. Ka mikiʻoi. ʻoi, no ka mea, aia nō ka inoa ma laila. Uh, yeah, ua, ua hana wau kēia Instagram no ka mea, mamake wau e mālama kēia mau wikiō kālai, a hoʻolaha iki kēia mau ʻōlelo Hawaiʻi. Akā, kēia manawa, ʻaʻole nō nui ke kālai ʻana. No laila, inā hoihoi ka, uh, kekahi, e kipa mai kēlā IG, mm. a nānā kēia mau mea. Nāu nō hana kēia mau wikiō e? A ka hana, he aha ke, ke ʻano o kēia mau video? Hōʻike ʻia ka hana ʻana? ʻAe, hōʻike ʻia kekahi mau mea. Uh, he mau wikiō pokepoke, he mau wikiō pōkole e, e hōʻike ana kēlā me kēia mea. Maikaʻi. E hiki, ne hoihoi ka poʻe. No ka mea, ʻano nui nā ʻōpio komo kēlā mau papa kālai lāʻau. E, oh, yeah. Nui nā haumāna hoihoi i kēia ʻoihana. E, a hoʻomau ana nō ʻoe a, a, a ʻo kēia mau papa, kēia manawa, ʻaʻohe papa kālai ma ke kula. A loaʻa no kekahi, uh, hoʻokahi papa koʻu manaʻo. Akā, ke kālai nei nō kākou no kekahi hale hou uh, ma WCC. Uh, ke loaʻa, e, e nui ana paha kekahi mau papa kālai. Koe aku ia. Koe aku ia. E. ʻAʻole maopopo i, i loko o kēia au. ʻAe, nui nā lula COVID e kau nei ma luna o kākou. ʻO ia. Pāpā ʻia ka hui ʻana e. Lawa nō paha kēia, mahalo nui e, kēia ka ʻae ʻana ka nīele ʻana iā ʻoe. Nīele maoli e, maopopo iā mākou kou ola moʻolelo. ʻAʻole pilikia, mahalo no ke kono ʻana mai, uh, mahalo kēia uh, kūkā kamaʻilio ʻana. Uh, ʻaʻole nō nui kēia mau lā o ka hoʻokaʻawale. E poli. ʻAe nō nui. No ka hauʻoli nō ke hui kākou i kamaʻilio ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hauʻoli ka naʻau. ʻO ia, ʻo ia nō.